Jo, d'Scholdefro an Afrika gëtt erëm méi aktuell. E rezenten Artikel am Monde huet reveléiert, datt 8 Länner de Moment erëm eng relativ héich Schold hunn, déi inquietant ass, an anerer sinn um Wee fir dohinner. Also ass de Problem aktuell. Wat mer brauchen, dat sinn international Regelwierker, wou mer de Créancier, also deen, deen d'Geld léint, responsabiliséieren, grad wéi deen, deen d'Geld léine geet. Déi zwéin, déi si mat verantwortlech iwwert den Ausgang vun esou enger Operatioun. Am Eeschtfall muss mengem Bericht no d'Recht op Entwécklung, op mënschlech Entwécklung priméieren, d'Recht op d'Zeréckbezuele vun enger Schold. Dat ass eng Moossnam, déi ass esouwuel repressiv wéi och preventiv. Se ass preventiv an deem, datt se, wa mäi Bericht ugeholl gëtt, an Zukunft soll déi ofschrecken, déi viru léinen un Diktaturen, wou d'Parlament net mat ageschalt ass. Ech sinn der Meenung, wann een engem Land Geld léint an deen Emprunt, deen dat Land mécht, ënner anerem de Mosambik zum Beispill, dat gehéiert zu der Dette souveraine vun deem Staat, wann d'Parlament do net ageschalt ginn ass, da stëmmt iergendeppes net. An dat do Beispill huet elo reveléiert, datt mer do e ganz décke Problem hunn. An duerfir sinn ech och der Meenung, an deem doe Fall wéi an aneren, datt wann d'Parlament net ageschalt ass, da soll de Créancier och net d'Recht hunn, fir dat d'Land mat net zréckbezuelt, wou d'Parlament näischt ze soen huet, virun en internationale Kadi ze schleefen.